Cy Brooks et Louis Berco de Montréal. À ce musical que nous avons placé ce soir sous le signe de la beauté, nous vous avons présenté mesdemoiselles de beaux garçons et messieurs de jolies jeunes femmes. Maintenant, pour vous tous, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, voici le plus beau, ou peut-être devrais-je prononcer le plus beau, de nos tragédiens. Paul Burval. Entouré de son troupeau, il va créer pour nous ce soir une tragédie pastorale imitée des anciens, très actuelle toutefois, que son nom a inspiré. Pour nous en dire davantage et à titre de prologue, voici Jean-Claude Deray. Merci, bonsoir, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. Eh bien, oui, nous avons décidé de vous présenter une tragédie. Et suivant cela, un exemple qui nous a été donné par d'autres troupes, nous avons voulu donner une chance à un jeune auteur. Et nous avons fait appel à certains écrivains pour avoir une pièce originale. Ça, originale, elle l'est. Et nous avons reçu beaucoup de manuscrits que nous avons fait lire par notre comité de lecture, composé de moi, et nous sommes tombés d'accord pour monter une pièce d'un jeune auteur, Onésime Dubuc, bien connu chez lui. Onésime Dubuc nous a écrit une tragédie en vers, tragédie d'une très belle facture. On l'a encore là, on ne l'a pas payé. Une tragédie intitulée Beuquirius. Beuquirius, nous avons pensé que c'était peut-être là un hommage délicat de l'auteur pour notre modeste troupe, modeste mais talentueuse. Ou peut-être s'agissait-il tout simplement d'une amusante coïncidence. Quoi qu'il en soit, c'est cette tragédie que nous avons décidé de vous présenter ce soir. Cette décision a été prise par le comité de lecture, composé de moi, prise à l'unanimité. Si bien, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, place au théâtre, place à la tragédie, place à Beuquirius. Place à Beuquirius. La nuit pure descend dans ce petit matin. Je n'entends déjà plus les doux chants des serins. Mon cher fils Laurénus, émule d'Hippolyte, ô toi, mon seul soutien, que n'es-tu pas essai? La nuit pure descend dans ce petit matin. Mais non, je l'ai déjà dit. Qu'est-ce qui te prend, mon petit chien? Mon palais est bien froid, mais sous un ciel torride, ma femme, Élisabeth, se ramasse en Floride. Mon fils est à la guerre et ça me coûte cher, hop! Ma fille, heureuse y passe, se traîne à Saint-Lambert. Oh! La vie des Césars n'est pas toujours bien rose. Si j'étais Jacques Auger, j'en dirais d'autres choses. Oh là! La garde! À moi! Accourez à mes cris! Ça sera pas long. C'est lui. Caporal Dionysus? Repos! Attention! About turn! About turn! Eyes right, eyes left, what's up, what's we? Repos. De mon cher fils au regard fier et mâle, des nouvelles, enfants? Il n'y avait rien à la malle. Oh, sans infortuné. Oh.
naturel, je marchais correct, là. Excuse-moi. Oh, civilisation, que n'es-tu inventé, oh, toi, télévision. C'est vrai qu'il y a des programmes qui pourraient être pas pires. Prenez la rigolade. Assez! Père Fiddlesbeer. Père Fiddlesbeer. Père Fiddlesbeer. Oh, beer! Une molle pour le roi. Il suffit. C'est assez. Plus un mot. Non, tais-toi. Enfin. Qui ça? Moi? Misérable. Spadassin sans histoire. Oui, bonhomme. Vulgaire moucheron qui affronte ma gloire. Insolent, qui se rit des vivants et des morts. Ton empereur Courroucé te commande. Wow. Mais quel est donc ce bruit? Au loin, soudain, qu'entends-je? Ce ne sont point pour sûr les doux chants des mésanges. Wow. Ce n'est point non plus là les chants d'un oiselet ou le galop léger d'un agile Chevrolet 57. Mais non, dans l'air si pur, c'est l'éclat des trompettes qui flamboient au soleil de Mars et pètent. C'est lui. C'est mon enfant. Je reconnais son pas. Un vrai joual. Son pas. Entre 100 000, je ne m'y tromperai pas. Aïe, aïe. Mon... Tu brises ta lance. Moi, je sais pas si... Mon fils me fait languir d'une pareille sorte. Non, il s'essuie les pieds, c'est marqué sur la porte. Ah, ben. Vainqueur? Oui, c'est ça. Mon fils, mon frère, Lolo, mon père. C'est-tu beau, la famille, hein? Toi, dehors. Hé! Mon fils, As-tu du cœur? tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère. Digne ressentiment, ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang que je jette pour vous. Viens, ma chère. Viens, mon sang. Viens réparer ma peine. Mais qu'y a-t-il, papa? Je m'ennuie. J'ai la chienne. Ta maman est partie. Et ta sœur n'est pas là. Que c'est que tu veux qu'il fasse, coudon, ton beau-père? Pour être souverain, la vie n'est pas plus drôle. Arrête donc, papa. Tu te payes ma fiole? Tu m'insultes en cibole. Moi, j'ai souffert longtemps, en de cruels combats. Ma fortune de guerre eut des hauts Et des bas? et des bas. On le dirait pas. À tes reproches, papa, je m'indigne et m'étouffe. Moi qui fus le vainqueur des plaines d'abord à flot. Et qui me suis battu bravement, défiant le sort contre cet invincible général Motor. Général Motor. Général Motor. Et tu fus le vainqueur, il n'y a pas de doute. C'était moi le plus fort. C'est à l'autre le plus mousse. Mais le plus dur moment que j'ai eu à traverser, ce fut le mois dernier. Il faillit m'emporter. Prêtez-moi, cher papa, une oreille attentive. Certainement, laquelle? Où, pardon?
Nous étions là campés tout près de Bellerie. Oui. C'était pendant l'horreur d'une profonde nuit. Ma mère, Jézabel... Élisabeth. Oh, tu m'ennuies. Ma mère, Jézabel... Oui, mais sa mère, c'est Élisabeth. Comme ses pieds. Élisabeth, comme ses pieds. Je la poigne pas, là. Mais Élisabeth, bête comme ses pieds. Non! Je disais donc, papa, que dans la nuit, un soldat déserteur, comme un lâche, trahi, et de nos ennemis se révèle complice. Leur avant-garde, alors dans notre camp, s'immisce. Une de nos sentinelles, surprise au saut du lit, avant que d'expirer, lance son dernier cri. Des soldats égorgés, j'entends monter les râles. Les lieutenants tremblants autour de moi sont pâles. Je me souviens alors de mon nom, de mon rang, que de Beucurius en moi coule le sang. Très bien, très bien, très bien. Merci, merci, merci. Continue, mon chien. J'oublie que je suis nu, les bras dans la mitraille, les lances et les couteaux, je cours à la bataille. Forme les escadrons. Ouais, envoyez-le, vous autres. Il faut vaincre ou mourir. Grouillez-vous là-dedans, quand ça tout assis. Aux armes, citoyens. Oui, formez-vous, on l'a dit, ça, de l'heure, on l'a dit. Demain, c'est l'avenir. Oui, demain matin, de bonne heure en gang pour l'autobus. Hé, ça me doit. Fesse-toi ses doigts. Et tu fous, Donne-lui tout de même à boire. à moi? 2 molles pour le roi. De roi? À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Tu as raison en tabac noir. Mais hélas, emporté par l'aveugle fureur, je me retrouve seul, encerclé, nu en sueur. Mais dans un tel état, qu'as-tu fait, mon bon vin? Je suis allé séant tout de suite prendre un bain. Ben, la route de la gloire est pavée de misère. Et crois-tu que ce fut plus drôle pour ton père? Des prisons à construire, des toges à essayer, des agapes, des parties, des impôts à payer. Et sache, mon enfant, soit dit en confidence, que ta dernière guerre était sur le plan de finance. Être entouré de marbre. Pardon? Marbre, oui. N'est pas toujours bien gai. Comme tous les souverains, je suis bien fatigué. Mais nous, les petits, les obscurs, les sans grades, nous qui marchions fourbus, blessés, crottés, malades, sans espoir de duché ni de dotation, nous qui marchons toujours et jamais n'avancions, trop simples et trop gueux pour que l'espoir nous berne de ce fameux bateau qu'on a dans sa giberne. Mais nous ne l'étions pas peut-être fatigués. No! Wow! Et où sont tes paquets, mon fils? Quand on revient dans nous, si l'on voyage, on offre des cadeaux. Ainsi le veut l'usage. Ne me dis pas que, dans la fureur du combat, tu n'as jamais pensé à ton petit papa. Si, et pour le prouver qu'on ouvre grand les portes et que l'on fasse rentrer les cadeaux que j'apporte. Des cadeaux? Oh, Père Noël. Je ramène de l'or. Tu peux te le remporter. De l'or, mon cher enfant, je pourrais en pelleter. J'ai aussi des sacs pleins de rubis, de topaz, On trouve ça chez Burt. des plateaux et des vases. J'en ai vu chez Eaton. Le spécial de Steinberg, du riz à 22 sous. Une pelle à vapeur venant de chez Miron Frères, noyée dans le bitume de la rue Dorchester. Et de Davy Crockett, le pain amélioré. Et c'est tout, l'Uranus? Mais de moi, vous riez? Et moi, Oui, toi, pousse-toi, Kleenex, sur nous. C'est un peu court, jeune homme. Vous pouviez rapporter bien des choses, en somme. Une slot machine, ou le dernier record de notre Elvis Presley était juste un chien, ça. Monstre qui a trop longtemps épargne le tonnerre, reste impur des brigands dont j'ai purgé. Pardonnez, qu'est-ce qu'il y a, oui? Pardonnez-moi, Seigneur, mais vous l'avez déjà dit dans un précédent show. Tuer de Wall le nono. Me semblait. mais j'y pense, mon père. Je suis le roi des cars. Dans l'antichambre, il y a 3 superbes esclaves. Que ne le disais-tu? Présente à ton papa ses petites pépés, patienter, je peux pas. Hein? Je dis, présente à ton papa ses petites pépés, patienter, je peux pas. C'est un exercice sur l'épée en même temps. L'empereur ne peut attendre. Vite qu'on les amène.
La première, mon père, est une égyptienne. Une égyptienne. Où ai-je déjà vu, dis-moi, ce beau profil? Serait-ce par hasard sur les rives du Nil ou aux bords ombragés du fleuve Héliotrope? Non, vous l'avez vu, père, en cinémascope. Ben oui. Land of the Pharaon, film en technicolor. Elle faisait la momie dans les ruines de Luxor. La momie? Momie, my little momie. Dis-moi, quel est ton nom, enfant qu'on idolâtre? Tu m'as pas vu le nez, toi. Je m'appelle Cléopâtre. Oh, oh, oh. Dans mes bras, mon enfant, je ne suis pas Farouk. Moi non plus. J'ai un petit magasin au coin de Peel puis Sherbrooke. Oh, oh, oh. Je la mets de côté. Passe par là, mon beau petit. Mais qui est celle-ci, mon fils? À ses cheveux de lin et à son teint De l'eau? de lys. Oh. Voyez qu'elle vient droit des pays nordiques. Ça serait-il par hasard dans le bout de Houndsik? Nein, I come from Berlin. Haben Sie gut geschlafen? T'as raison, mon bébé, on va en avoir du fun. Ich trage spürtrunsch nach Urspürtrunsch. Sag Belmont, nein, je suis retourne, le beraten. Trage je le chat, nein, le coulisser. Le lac des castors. Allez, bébé, avec les autres, toast, oui. Et voici une enfant du grand empire chinois. Le grand empire. Ça va être le petit empire. Je suis une petite tonkinoise, une enfantinoise. Mon père a une belle landrie, moi je sais faire le chop suey. Si tu aimes les mandarines, je te ferai de la cuite, la petite cuisine. Et pour le dessert en plus, t'auras ma fleur de lotus. Par ici, mon asiate au chapeau plat. Viens. Je vous préviens, mon père, ce n'est qu'une geisha. Voyons, geisha peut faire. Bon appétit, monsieur. Oh, empereur Félon, tu me dois de l'argent depuis 3 ans. Félon, abusé sans pudeur d'un prêteur si intègre qui est pignon sur rue 360 rue Craig. Voilà ma carte. Non, merci. Voilà ma carte. Non. N'oublie pas que c'est moi qui finance ton palais, tes plaisirs, tes terres. Et tu ne paies jamais. Mais les hivers sont durs, vous savez. Tes chèques chaque jour me pondissent à la face. Vous n'êtes pas tout seul, Siro Amnas. Mais je suis décidé à ne plus te faire grâce. Il me faut ton argent. Aujourd'hui. Pitié. Sans délai. Quoi? Sans délai. Oh, pardon, oui. Sans délai. Oui, oui. De tes attirements. Je suis bien fatigué. Et nous, les petits, les obscurs, les sans grade, nous qui marchions fourbus, blessés, crottés, malades, sans espoir de duché ni de dotation. On commence la même affaire que Mais tout à l'heure. nous qui marchions toujours et jamais Ah, n'avancions. non, c'est ça. Hein? De voir. Oui, mais... Oui, je fais ça pour aider, là. Oui, mais de voir pareil. En tes cas, puisque c'est ainsi, je n'attends plus. Assez? Non. Les huissiers sont ici. Et maudit oui. Puisque tu te conduis en débiteur infâme, je te laisse le reste. Mais j'emporte les femmes. Considère cela comme un premier paiement. En affaire Bucerius, il n'y a pas de sentiment. À moi, prêteur de mots. Parle. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien mon père? C'est toi, oui, mot tout. Sais-tu que ce vieillard a toujours froid l'hiver? Que pour le réchauffer, il lui faut un fruit vert? Vois comme il claque des dents. Vois Comme il exagère. Comme il désespère. Que lui faudrait-il donc? Ouais. Laissez-moi une petite mère. Une petite mère. Soit, bien qu'usurier de roi, je puis être bon prince, j'ai quelque chose pour toi. Mon cœur bien qu'endurci ne connaît pas la haine. Je vais te proposer un excellent bargain. C'est après un essai que tu l'apprécieras. Je ne t'en donne qu'une, mais elle en vaut bien 3. Quel
Elle est grande, cette petite. Serait-elle de l'Arabie saoudite? Montre-moi ton visage au jardin de délices. Ciel, je suis trompé, c'est un homme. Police! Non! Oh, roi libidineux, lascif, concupiscent. Cochon, ça. Voici venir pour toi l'ultime châtiment. Tu voulais un palais rempli de concubines. Désormais, à Bordeaux, tu vas manger des mines. Oh, tu gères pas. De cette tragédie, c'est la moralité. Malheur à qui oublie la campagne de Furfur.